Политическай государственный деятель Максим Кириллович Аммосов төрөөбүтэ 100 сылын туола көрсө биһиги оскуолабытыгар бу ый ахсынньы маҥнайгы күнүттэн 15 күнүгэр дылы Аммосовскай күннэр биллэриллибиттэрэ. Билигин мин Аммосовскай күннэргэ аналлаах торжественнай линейканы аһыллыбытынан ааҕабын. Тылы биэрэбин история учуутала, убаастабыллаах Василий Ильич Ершовка. Күндү үөрэнээччилэр уонна ытыктабыллаах учууталлар! Биһиги бары билэр, ытыктыыр, таптыыр, сүгүрүйэр государственнай уонна политическай деятель Максим Кирович Аммосов төрөөбүтэ 100 сылыгар аналлаах юбилейнай мунньахтар уонна линейкалар саҕаланнылар. Бары билэрбит курдук, Максим Кирович Аммосов 1897 сыллаахха ахсынньы 20 күнүгэр Аччыгый Арыыга төрөөбүтэ. Ийэтэ Анастасия Леонтьевна, аҕата Кир Васильевич. Ийэтэ барыта алта оҕону төрөппүтэ: Бүөтүр, Наташа, Лэгэнтэй, Маайа, Максим уонна Миитэрэй. 1906 сыллаахха Максим оскуолаҕа үөрэнэ киирбитэ. Дьэ бу мантан ыла кини кэрэҕэ, сырдыкка тардыһыыта саҕаламмыта. 1909 сыллаахха Максим Нам түөрт кылаастаах оскуолатын үөрэнэн бүтэрэр уонна 1911 сыллаахха куорат түөрт кылаастаах оскуолатыгар үөрэнэ киирэр. Бу үөрэнэр сылдьар кэмигэр саха литературатын төрүттээбит уонна классик буолбут киһинэн Николай Нестроев уонна кини үөрэнээччитэ Платон Алексеев куруһуоктарыгар сылдьар. Бу үөрэнэ сылдьан кини элбэх кэнники государственнай уонна политическай деятеллэр буолбут эдэркээн оҕолору кытта билсиһэн. 1914 сыллаахха Якутскайдааҕы учуутал семинар киирэр уонна 1917 сылтан ыла Максим Кирович Аммосов табаарыстарынаан революционнай үлэҕэ кыттан бараллар. Итилэртэн мин биир кыра түгэни ахтыахпын баҕарабын. Ол курдук Октябрьск олунньутааҕы революция саҕаламмыт кэмигэр 1917 сыллаахха Якутскайга семинария үөрэнээччилэрэ, гимназистар уонна куорат олохтоохторо ыраахтааҕы былааһы уһуллубутун туһунан истибиттэрэ. Ити үөрүүлээх сурах Якутскай куоракка бэрт түргэнник тарҕаммыта уонна ол тарҕанаат даҕаны куорат олохтоохторо бары билигин Ленин проспега уруккута улахан уулуссаҕа тахсыбыттара. Максим уонна Платон кини табаарыстара уулуссаҕа тахсан иһэннэр дьахтар гимназиятын аттынан ааһан испиттэрэ. Ол ааһан испиттэрин буолана училище директора ааны хатаан кэбиспит. Ити ааны аһалларын кытта Максим Кирович табаарыстара билигин биллэр биһиги бары ытыктыыр дьоннорбут Дора Жиркова, Рая Сугель, Капиталина Атласова, Юхневич курдук үөрэнээччилэр кистээн аҕалбыт кыһыл былаахтарын туппуттарынан Якутскай куорат уулуссаларыгар тахсыбыттара. Дьэ ити курдук эдэр саас 1917 сыллаахха революционнай үлэҕэ кыттыбыта. 1918 сыллаахха от ыйын манныгы күнүгэр Якутскай куоракка советскай былаас олохтонор. Ити советскай былаас олохтоммут кэмигэр Максим Кирович революционнай үлэтин иһин хаайыыга сытара. Сарсыарда тан кыһыл этэрээттэр Бодойботтон кэлбит Рудзинскай салайар кыһыл этэрээтэ куораты атаакалыахтааҕа. Хаайыылаахтар холонно бэлэмнэнэ сыппыттара. Хаайыыга сытар Максим бэрт элбэх табаарыстарынаан кистээн киллэрбит бинтиэпкэлэрин, сааларын уонна бабашкатын аатынан дэлби тэбэр муҥаларын кистээбиттэрэ ылбыттара. Ол эрээри былааннаммытын курдук бу наступление Инньэ гынан Максим Кирович табаарыһа аатырбыт поэт, революция бэйэтидэммит Платон Слепцов табаарыһын хаайыттан Максимы 1918 сыллаахха от ыйын манныгы күнүгэр босхолоон тураллар. Икки революционер, икки доҕордуу дьоннор ити күн үөрүүнү кытта Кыһыл гвардия этэрээтинэн билигин Дьокуускайга Ленин площадыгар кэлэн мустубуттара. Дьэ, 1918 сыллаахха сэбиэскэй былаас олохтоммутун кэннэ 35 оҕону турбута. Ол онно Максим үөрэх министринэн анаммыта. Ол иһин Максим Кирович Аммосов үтүөтүн, өҥөтүн өссө 1918 сыллаахха саҕалаабытынан сибээстээн Максим Кирович Аммосов аатын Дьокуускайдааҕы Саха государственнай университетыгар иҥэрбиттэрэ. 1918 сыллаахха революция уонна гражданскай сэрии саамай үгэннээн турар кэмигэр Максим Кирович Аммосов Ленини уонна Кыһыл Армияны көрсөөрү фрону үстэ туораабыта. Бу Колчак сирин кэмигэр саамай ыарахан түгэннэр этэ. Эбэтэр большевиктар, эбэтэр үрүҥнэр кыайар кэмнэрэ кэлбитэ. Дьэ ол иһин Максим Кирович Аммосов өссө 1918 сылтан ыла советскай былааһы бөҕөргөтөр сыалтан Москваны уонна Владимир Ильич Ленини кытта сибээстэспитэ. 1920 кыһыллаахха Максим Кирович Аммосов бэйэтин туруулаһан туран советскай автономияны тэрийсибитэ уонна бары билэрбит курдук 1920 кыһыллаахха муус устар 27 күнүгэр биһиги республикатыгар Хотугу кыраайга Советскай Социалистическай Автономнай Республика тэриллибитэ. Максим Кирович Аммосов советскай былаас бүтэһиктээхтик олохтоммутун кэннэ 1925 сылтан научнай экспедицияны тэрийиигэ үлэлээбитэ. Бу академическай экспедиция саха норуотун оҥорумтуолаах күүстэрин таһаарыыга улахан өҥөлөөх этэ. 1928 сыллаахха Максим Кирович Аммосов Москваҕа барбыта. Бу Ксенофонтовщина диэн саха норуотун национализмы буруйдааһын кэмэ этэ. Ону кини Москваҕа баран туруулаһан көмүскэспитэ уонна Ксенофонтовщинаҕа буруйдаммыт табаарыстарын туруулаһан көмүскээбитэ. Дьэ, ити иһин кини Саха сиригэр 10 сыл устатыгар кэлбэт гына биригэбэрдэммитэ. Ол эрээри талааннаах тэрийээччи, государственнай деятель Москваҕа сылдьан кини үрдүкү Кыһыл профессура институтугар үөрэнэ киирбитэ уонна Кыһыл профессура институтугар онно преподавателинэн тэҥҥэ үлэлээбитэ. 1934 сыллаахха Казахстаҥҥа партия киин комитетин урааҕынан үлэлии барбыта. Дьэ, ити кэмтэн ыла биһиги тапталлаах киһибит, төлөннөөх революционер Максим Кирович Аммосов государственнай уонна политическай деятелэ бүтүн Союзка биллэр буолбута. Бары билэрбит курдук, 1937 сыллаахха Максим Кирович Аммосов Киргизия киин комитетин маҥнайгы секретарынан талыллыбыта уонна Киргизскэй Советскай Социалистическай Республиканы төрүттээһиҥҥэ үлэлээбитэ. 1937 сыллаахха сэтинньи сэттэ күнүгэр Октябрьскай революция үөрүүлээх күнүгэр Максим Кирович Аммосов Фрунзе куорат олохтоохторун үөрүүлээх демонстрацияларыгар үөрэн-көтөн кини кыттыбыта. Ол эрээри бу Октябрьскай революция үөрүүлээх күнүгэр, Улуу Октябрь 20 сылын үөрүүлээх күнүгэр Максим Кирович Аммосов киэһэ 11 чааска тутуллубута. Ити оччотооҕу сталинскай репрессия саҕаламмыт ыар тыыннара саҕаламмыта. Ол курдук Максим Кирович Аммосов 1937 сыллаахха сэтинньи 11 күнүгэр дьиэтиттэн ыланнар хаайыга укпуттара, онтон Лефортово түрмэҕэ уонна Бутыркаҕа олордубуттара. Уонна кинини Япония үспүйүөнэ государственнай перевороттарга элбэх дьоннору бэлэмнээбитэ диэн ыар буруйдааһын. нары сүктэрбиттэрэ. Ити политическай буруйдааһыннар 1956 сыллаахха эрэ сотуллубуттара. Дьэ ол кэнниттэн Максим Кирович Аммосов аата бүтүн төрөөбүт саҕатын норуотугар, Киргизия норуотугар, Казахстан норуотугар, ону ааһан бүтүн Советскай Союзка биллэр буолбута. Эһиги күндү оҕолор уонна үөрэнээччилэр. Бүгүн күнтэн ыла биһиги тапталлаах киһибит Максим Кирович Аммосов 100 сааһын туолар юбилейдарыгар торжественнай митиннэр, үөрүүлэр саҕаланнылар. Ол саҕаламмыттарынан эһигини итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Билигин эҕэрдэ тылы биэрэбин оскуола директора Игнатьева Мария Семеновнаҕа. Убастабыллаах учууталлар уонна күндү үөрэнээччилэр! Оскуола администрациятын профкомун аатыттан эһигини барыгытын бу күннэргэ ыытыллар Аммосовскай күннэр саҕаламмыттарынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээҥ. Аммосовскай күннэр биһиги оскуолабытыгар үөһэ этиллибитин уонна эрдэ биллэриллибитин курдук 15 күн ыытыллыахтара. Бу 15 күн устата аан бастакынан биһиги үөрэнээччилэр, биһиги үөрэнээччилэртэн бастатан туран үөрэххитигэр хаһааҥҥытааҕар даҕаны кыһаллан, биир дойдулаахпыт сүдү аатыгар уонна кини ытык ытык кэриэһигэр сүгүрүйэн тураммыт үөрэххитигэр кыһаллыахтара диэн сүрдээҕин эрэнэбит. Мин билигин эһигини Аммосовскай күннэр хайдах былааннаахтык ыытыллыахтарын туһунан кылгастык билиһиннэрии оҥоруоҕум. Бүгүҥҥү күҥҥэ Аммосовскай күннэри үөрүүлээх линейканан арыйан баран, начальный класс үөрэнээччилэрин кэнчээри кэккэтигэр ылыы буолуоҕа. Бу кэннит иккис чыһылаҕа, ол эбэтэр сарсын бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс кылаас үөрэнээччилэригэр аналлаах пионербол ыытыллыаҕа. Үһүс чыһылаҕа бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс кылаас үөрэнээччилэригэр анаан Аммосов туһунан төһө билэҕин диэн түннүк оонньуу хабааннаах викторина ыытыллыаҕа. Төрдүс чыыһылаҕа алтыс, бэһис, алтыс кылаастарга көрдөөх спортивнай оонньуулар барыахтара. Алтыс алтыс чыыһылаҕа биһиги оскуолабытыгар сүрдээх үөрүүлээх түгэн ыытыллыаҕа. Бу күн Дьокуускай куораттан, Намтан уонна Түбэттэн, Хатырыктан Максим Кирович Аммосов аймахтара биһиги оскуолабытыгар ыалдьыттыы кэлиэхтэрэ. Сэттис чыыһыла бэһис чыыһылаҕа оскуола фондатыгар диэн кылаастарынан ярмарка ыытыллыаҕа. Онус чыыһылаҕа онус чыыһылаҕа ахсынньы 10 күнүгэр биһиги оскуолабыт үрдүнэн үгэскэ киирбит Аммосовскай ааҕыылар буолуохтара. Бу Аммосовскай ааҕыылар иннилэринэ торжественнай линейка ыытыллыаҕа. Аммосовскай ааҕыыларга эрдэ биллэриллибитин курдук, хас биирдии кылаастан үстүү үлэ киирэрэ эрэйиллэр. 12 чыыһылаҕа 12 чыыһылаҕа күнүс 2 3 чаастан оскуола үлэһиттэригэр аналлаах торжественнай мунньах, киэһэ 7 чаастан бырааһынньыктааҕы улахан концерт буолуоҕа. 15 чыыһылаҕа 15 чыыһылаҕа биһиги оскуолабытыгар оскуола историятын көрдөрөр музей хос аһыллыыта былааннанар. Бу кэнниттэн Аммосовскай күннэри үөрүүлээхтик сабыы линейката ыытыллыаҕа. Эһиги истибиккит курдук, сүрдээх элбэх үлэ күүтүллэр. Бу үлэ биллэн турар тэрээһиннээхтик, далааһыннаахтык барыаҕа. Биһиги көхтөөх, түмсүүлээх уонна күргүөмнээх буоллахпытына. Онон күндү үөрэнээччилэри уонна учууталлары өссө төгүл үөрүүлээх күннэринэн эҕэрдэлээн туран, бу ыытыллар Аммосовскай күннэргэ үчүгэйдик, тэрээһиннээхтик кыттаргытыгар алгыы хаалабыт. Баһыыбалар. Максим Кириллович Аммосов памятнигар гирлянда ууруохпут. Гирлянда уурар уура барыахтара биһи оскуолабыт аатыттан тохсус кылаас үөрэнээччилэрэ Алеша Винокуров, Саша Карамзин, Саша Охлопков, Вася Петров, Володя Романов, Алеша Слепцов, салайааччы Попов Иван Иванович, дохсуну тыстыһынан оҕолор гирлянда ууран баралларын атаарыахайын. Турдаҕына биһиги оскуолабыт Максим Кирович Аммосов аатын сүгэрин туоһулуур бэлиэни мемориальнай дуосканы арыйыы буоллаҕа. Мемориальнай дуосканы арыйар бочуоттаах чиэс бэриллэр. Биһиги оскуолабыт биир кырдьаҕас учуутала, Бочуот Знага орден кавалера, ветеран учуутал Попова Матрена Николаевнаҕа уонна оскуола туйгун үөрэнээччитэ Маркова Нюрбиянаҕа. Билигин Билигин тылы биэрэбин Матрена Николаевнаҕа. Олоҕун икки түгэнин ахтан аһарыахпын баҕарабын. Бастакы түгэнэ мин оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан окко үлэлии сырыттахпына, бу эһи бэккэ билэр киһигит Алиса Семеновна кэргэнэ Гаврил Петрович Сивцев эһэтэ Сивцев Никита Егорович диэн сүрдээх дьикти оҕонньор баар этэ. Бу оҕонньор сүрдээх муударай, көрбүөччү аатырара. Кинини таҥхаларга иһиллээччи оҥостоллоро уонна бу бэйэлэрин нэһилиэкпит дьылҕатын быһааттара сатыыр буолаллара. Ол оҕонньор полициялынайга Дьөгүөр Боппуобу уонна Максим Кирович Омуоһабы кытта полициялынайга үөрэнэ сылдьыбыт эбит. Ол туһунан кэпсээн турар. Онно кини бу Максим Дьөгүөрдүүн полициялынай айаҕын анныгар олох киирэн бараннар олороллор этэ диэн. Сотору оҕус Максим илиитин көмөтүнэн кэпсэтэр буолбут диэн. Ол кэнниттэн полициянай баран хаалбыт. Онно биирдик Ону нэһилиэк мунньаҕа күөх хонуутугар остуол таһаарбыттар. Ол нөҥүө өттүгэр нэһилиэк систэрэ оттон маннааҕы олохтоох баайдар олорбуттар. Онно мунньах буола турдаҕына оччотооҕу оҕолор алдьархай сэмэйдэр саамай дьоннорун кэннигэр ийэлэрин аҕаларын таҥаһыттан тутуһан баран олорбуттар. Онтон биирдэ арай дьоннор дии түспүттэр. Бары онно мунньахха мустубут дьон бары диэбиттэр. Ону Микита оҕонньор оччотооҕу оҕо уончалаах уол көрө түспүтэ, Максим уончалаах да уончатыттан саҥа тахсан эрэр дуу оҕо остуол үрдүгэр ойон тахсан турарын көрбүт. Максим онно ойон тахсан баран олох остуол үрдүгэр турар үһү уонна сөмүйэтинэн били баайдары олох суптуйан турар үһү уонна этэр үһү. Бу көрүҥ дьон кулут хамначчыт көлөһүнүн, сототун харатын көлөһүнүн супту оборон урхаччы уойан олороллорун дии-дии олох курдугуйар. Ону Микиитэ оҕонньор онтон салгыы тугу эппитин олох өйдөөбөт. Тоҕо диэтэххэ алдьархай толлубут, куттаммыт. Аҕатын кэннигэр сөрүөстэн баран аҕатын көхсүгэр кулгааҕынан сыста-сыстан баран олорбутум диир. Онну хорсун, оҕо эрдэҕиттэн олох сүрдээх сытыы-хотуу, туохтан да толлубат киһи этэ диэн кэпсээн турардаах. Аны биир түгэн. Биһиэхэ Хатырыкка 27 сыллаахтан саҕалаан оскуола тутуутун боппуруоһа сытыытык турбута. Онно Георгий Иннокентьевич Попов диэн Максим Кировиһы кытта ол бииргэ үөрэммит, олох кини чугас доҕоро, соратнига. Оскуола бу манна тутуллан оҕону үөрэхтиэххэ, дьону эргини үөрэхтиэххэ диэн күстээхтик туруорсан баран, ханна туталларыгар улахан мөккүөр буолбут. Соҕуруу диэки нэһилиэктэр, соҕуруу диэки тутуохайын Каганович ити модут арыы бэтэрээттигэр диэн буолбут. Ол мөккүөр бөҕө буола турдаҕына, арай мунньахтыы олордохторуна эмискэ түннүгүнэн көрө түһэн баран биир киһиппит «Оо, массыына кэллэ, массыына кэллэ, Максим кэллэ!» диэн буолбут. Бары таһырдьа кутуллан таххабыттар. Таһырдьа кутуллан тахханнар дьэ хаһан даҕаны харахтаан көрбөтөх тэриллэрин массыына диэни көрбүттэр. Ол аан бастаан Хатырыкка массыына кэлбит эбит. Онно көрбүттэр. Онтон Максим киирэн бу мөккүөрдэрин быһаарбыт. Тоҕо ити барыласка тутулларын быһаарбыт. Тугунан быһаарбытый? Манна туох баар нэһилиэктэртэн кэлэллэригэр саамай кииннэрэ диэн бастакытынан. Иккиһинэн буоллаҕына соҕуруу туттахпытына уута куһаҕан диэн, сытыйа турар күөллэр диэн. Оттон манна мыйахтаах өрүһү кытта сибээстээх, онон кини хаһан да сытыйбат, саас аайы халаан уута сайгыыр уонна өрүскэ түһэр диэн. Онон манна дьон-сэргэ олохсуйарыгар оскуола оҕото аһаан-сиэн, интернакка аһаан-сиэн үөрэнэригэр тоҕоостоох диэн. Онон ити кылгастык дьэ ити икки ахтыыны оҥордум. Уонна билигин биһиги ол мемориальнай досканы арыйа турабыт. Ити сүрдээх сыаналаах оҕолор. Аллахай сыаналаах, онон бука диэн харыстыыргытыгар 15 миллион суумаҕа оҥоһуллан турар. Итинник чаҕылхай киһибит аатын биһиги харыстыахтаахпыт. Биһи оскуолабыт кини аатын сүгэр оҕолор. Онон иһэ ханна да сырыттаххытына, ханнык да үлэһит буоллаххытына, бу оскуолаҕыт хатырыккыт аатын, биһи туспутугар олоҕун биэрбит киһибит аатын, кини чиэһин, кини үлэтин-хамнаһын, өркөн өйүн, сытыытын, Сахабыт сирин кини хайдах курдук чинчийтэрбитин, барытын биһи ытыктаан убаастаан тураммыт, кини аатын мэлдьи харыстыы сылдьыахайын диэн эһигин ыҥырабын. Уонна той үөрэххитигэр олус кыһаллыҥ, бэрээдэккитин кыаныҥ, бу бу оскуола эмиэ кини үтүөтүнэн тутуллан турар. Өлө да ыһыттар син биир туһалыы ыһытар биһиэхэ. Онон бука барыгытыгар бу үтүө күнүнэн, бу үтүө үбүлүөйүнэн үөрэххитигэр, доруобуйаҕытыгар, инники кэскилгитигэр туох баар үчүгэйи барытын баҕарабын. Билигин дьэ тахсаммыт лентабытын быһыахпыт. Күндү оҕолор, истибики курдук ити Амосов юбилейнай күннэрэ ордук бу ый биһиэхэҕэ олус эппиэтинэстээх ый буолла бука барыбытыгар. Онон биһиги эһиэхэ эрэнэбит, олус бэрээдэктээхтик сылдьыахтара диэн, үөрэхтэригэр үрдүк ситиһиини көрдөрүөхтэрэ диэн уонна бу Аммосовка аналлаах туох баар мероприятиеларга барыларыгар активнай кыттыыны ылыахтара диэн эрэнэбит. Уонна нэдиэлэ туган бүгүҥҥү Аммосовскай күннэрэ арыйар торжественнай линейканы сабыллыбытынан ааҕабын. Билигин киирбит курдук биирдии граммын бэрээдэктээхтик тахсан ыллылар. Кырдьаҕас учууталбыт Матрена Николаевна уонна оскуола туйгун үөрэнээччитэ Нюргуяна Маркова. Дьэ бу бар Ойоҕоскуттан туру эрэ Ээ, не бэһитэр. Кэлин бэттэх бэттэх. Эти клиенттары берер, иккеннен берер.